Гәылрыԥшь араион Наа ақыҭаҿы инхоит 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Дара реиҳараҩык милаҭла ерманцәоуп. Ақыҭақәа акырџьара еиԥш, Наа ақыҭаҿгьы ирымоуп изыргәамҵуа апроблема. Аӡымҩангага ахьажәыз иахҟьаны, урҭ аӡы рыцәцоит. Дара 30 шықәса инареиҳаны аӡәгьы имыԥсахӡацт, убри аҟнытә аҭыԥантәи ауааԥсыра ишахәҭоу аӡы роуӡом. Ари апроблема аӡбаразы, аӡымҩангагақәа рырҿыцразы, Наа ақыҭа ауаа Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилак ахь аҳәара ҟарҵеит ацхыраара рырҭарц. Аерманцәа рхеилак ақыҭауаа иҟарҵаз аҳәара иахаҵгылеит, хымз раԥхьа иаархәеит аӡымҩангага ҿыцқәа. Аха амш цәгьақәа ирыхҟьаны аусурақәа рымҩаԥгара иаразнак изаламгеит. Уажәшьҭа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы иаарласны аусурақәа хацыркхоит. Ақыҭа зегьы ӡыла аиқәыршәаразы иахәҭоу аусурақәа аҵыхәтәанынӡа рынагӡаразы ахылаԥшра ҷыда аҭахоит ҳәа азгәеиҭеит аерманцәа рхеилак аиҳабы Галуст Трапезаниан. Здесь на 2,5 километров. 2,5 километра трубы. То, что заказали, мы это сделали. Вот. Но в связи с тем, что ещё в точности не ясно, когда будет уже закладывать трубы, тогда будет ясно. Ну, будем следить, чтобы мы его до конца довели. Этот армянская община имела возможность в связи с тем, что наш меценат, большой друг Абхазии, это Рубен Альбертович Татулян, который профинансировал, и мы выполнили, вот, благодаря финансированию его. И дальше готовы он финансировать для того, чтобы этот вопрос снять. Иара убас аерманцәа рхеилак ацхыраара арҭеит ари ақыҭаҿ иҟоу ашкол. Араҟа аҵара рҵоит 30-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ахыбра аӡы кылсуан, аԥенџьырқәа ԥҽын, аԥша ҩнасуан, аха уажәшьҭа ахыбра азбжаҿы иҿыцу апластика иалху аԥенџьырқәа ҿаҵоуп. Араҟагьы аусурақәа иаарласны ихдыркәшоит. Анаҩсан акласстә уадақәагьы маҷ-маҷ реиҭашьақәыргылара ргәы иҭоуп. Наружная работа закончена будет, останется сейчас нам двери поменять, там, по чуть-чуть, наверное, это сделаем. Сразу всё ремонт сделать не получится, но, наверное, в год, если один класс ремонт сделаем, так постепенно сделаем, будет нормально. Самое главное, у нас сейчас не течёт ни крыша, с окон не дует. У нас возможности не было электрические печки, потому что часто свет отключают. Дровяные печки мы во всех классах поставили, тепло. В общем, остаётся только учиться, ребята. Абраҟа иҳәатәуп, аерманцәа рхеилак рыцхыраарала иахьазы Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан иҟоу аспорт школ аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шхыркәшоу. Аспортсменцәа рҽахьазыҟарҵо азал шьаҭанкыла ирҽеин. Аерманцәа рхеилак иаадырԥшыз ахаҵгыларазы азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәеи ҭабуп ҳәа рарҳәоит. Уи инаҷыдангьы аерманцәа рхеилак иара убас ацхыраара рырҭеит ирыдҵаалаз Аԥсны иҟоу аурыс, аԥсуа, аерман школқәа. Иааизакны урҭ 7 миллионки бжаки аԥара рызшан. Дара иара убас ацхыраара зырҭо маҷым. Иаҳҳәап, ҳтәылаҿы тайски бокс ҳәа изышьҭоу аспорт хкы аларҵәаразы, уи арҿиаразы адгылара ҟарҵоит. Гәҭакысгьы ирымоуп ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа анаҩсгьы рыцҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.